Welcome back to English Makeasy by Deepak. আজি আমি correct tense সম্পৰ্কে আলোচনা কৰিম। Correct tense grammar or NET বিষয় যে নৱম মান শ্ৰেণীৰ পৰা উচ্চতৰ মাধ্যমিক দ্বিতীয় বৰ্ষলৈকে আছে। ইয়াৰ উপৰিও বিভিন্ন প্ৰকাৰৰ প্ৰতিযোগিতামূলক পৰীক্ষা যেনে TET আদিটো correct tense অবিচ্ছেদ্য অংগ। গতিকে আজিৰ এই অতিকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ এই কাৰণে ইয়াত 80টা টেন্স প্ৰেক্টিছ কৰাৰ যত্ন কৰা হৈছে। গতিকে এই অতিকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ ভিডিঅ'টি আৰম্ভ কৰো পলম নকৰাকৈ। এই ভিডিঅ'টিত উচ্চতৰ মাধ্যমিক 2013 চনৰ পৰা 2020 চনলৈ যিখিনি টেন্স ইতিমধ্যে পৰীক্ষাত আহিছিল সেইখিনি সমাধান কৰা হৈছে। তাৰ পিছতে HSLC ত 2013 চনৰ পৰা 2020 চনলৈকে অহা প্ৰশ্নখিনি সমাধান কৰা হৈছে আৰু তাৰ লগতে কিছু বিশেষ টেন্সৰ নিয়ম সম্পৰ্কীয় প্ৰশ্ন সমাধান কৰা হৈছে। মুঠৰ ওপৰত ইয়াত 80টা টেন্স প্ৰেক্টিছ আছে। গতিকে সেইখিনি আমি আৰম্ভ কৰিম। প্ৰথমে আমি উচ্চতৰ মাধ্যমিক দ্বিতীয় বৰ্ষৰ অহা প্ৰশ্নখিনি আলোচনা কৰিছো। ইয়াৰ নম্বৰ 1, my brother practiced law these days. ইয়াত these days সময়সূচক শব্দ আছে। আমি জানো যে ক্ৰিয়াৰ সময়কে কাল বোলে নহয় জানো। ক্ৰিয়াৰ মানে কামটো কেতিয়া হৈছিল তাৰ সময়সূচক সময়টো টেন্সত আটাইতকৈ দৰকাৰী। গতিকে ইয়াত কিছু সময়সূচক শব্দ আছে যেনে these days। এই সময়সূচক শব্দবিলাকৰ পৰা আমি ইয়াৰ বাক্যবিলাকৰ টেন্স সম্পৰ্কে অনুমান কৰিব পাৰিম নাইবা শুদ্ধ টেন্সত লিখিব পাৰিম। So these days থকাৰ কাৰণে আমি ইয়াত প্ৰেজেন্ট বুজি পাইছো যে প্ৰেজেন্ট আৰু my brother practiced law these days আজিকালি প্ৰেক্টিস কৰি আছে গতিকে প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউয়াস টেন্স হ'ব। My brother is practicing law these days. The patient died before the doctor reached. ইয়াত ঠিক একেই সময়সূচক শব্দ যেনে before আছে। before বাক্যত কাৰেক্ট টেন্স কৰিবলৈ দিয়া বাক্যটোত যদি before শব্দটো থাকে আৰু তাৰ পিছত অতীতৰ কোনো সময় উল্লেখ থাকে অতীতৰ সময় ইয়াত আছে the doctor reached ডক্টৰ আহি পাইছিল অতীতৰ সময় খুচাইছে গতি বিফৰ থকাৰ পিছত যদি অতীতৰ সময় খুচাই তেতিয়া হলে আমি সেই শব্দটোৰ বিফৰৰ আগত থকা ভাৰ্বটো past perfect tenseত লিখো। The patient had died before the doctor reached. You sleep when I enter the room. When শব্দটো থাকিলেও আমি past continuous tenseত লিখো। You sleep গতিকে ইয়াত তাৰ পিছত when শব্দটো আছে past continuous at লিখিছো। You were sleeping when I entered the room. She come here the day after tomorrow. So tomorrow, day after tomorrow, এনেবিলাক থাকিলে আমাৰ কি হ'ব next থাকিলে future tense আমি লিখো। সময়সূচক future সময়সূচক শব্দ এইবিলাক। গতিকে she will come here the day after tomorrow. They win the match. তেওঁলোকে খেলখনত জয়লাভ কৰিছে। কিন্তু জয়লাভ কৰিছে যদি ইয়াত অতীত কালৰ কোনো সময় উল্লেখ নাই অতীতৰ যেন লাগিলেও কিন্তু অতীতৰ সময় উল্লেখ নাই অথচ অতীতত হোৱা কামটোৰ ৰিজাল্ট ফলাফল এতিয়ালৈকে আছে তেখেতসকলে খেলত জয়লাভ কৰিছিল তেনে ক্ষেত্ৰত আমি প্ৰেজেন্ট পাৰফেক্ট টেন্স ব্যৱহাৰ কৰো। They have won the match. We visited the Taj Mahal last year. ইয়াত last year আছে অতীতৰ সময় উল্লেখ আছে the last year নাইবা yesterday এনে ধৰণৰ last অতীতৰ নিৰ্দিষ্ট সময় থাকিলে আমি past indefinite tense ব্যৱহাৰ কৰো। So answer হ'ব we visited the Taj Mahal last year. I met him while I go to his office. I met him while I was going to his office. When আছে while আছে গতিকে past continuous tense হ'ব। They live in this place since 1970. Since শব্দটো থাকিলে আমি present perfect continuous tense ব্যৱহাৰ কৰো। They have been living in this place since 1970. The train leave before I reached the station. Before আছে with the present perfect tense past perfect tense ব্যৱহাৰ হ'ব। I wish I be a king. I be a bird. So ইয়াত I wish এনে ধৰণৰ I wish থাকিলে পিছৰখিনি pastত ধৰা হয় আৰু যেহেতু wish কৰা হৈছে আসলতে মই bird নহয় কিন্তু মই চৰাই হোৱাৰ কল্পনাহে কৰিছো। ইয়াত তেনে কল্পনা ক্ষেত্ৰবিলাকত unreal বিলাকত were ব্যৱহাৰ কৰা হয় was নহয়। So I wish I were a bird. Your letter reached me yesterday. Yesterday past সময় খুচাইছে গতিকে past indefinite হ'ব। He make a doll now. Now থাকিলে present continuous হয় গতিকে he is making a doll now. He work here since 2011. The since থাকিলে আমি জানো present perfect continuous. He has been working here since 2011. I read the letter last night. Last night past খুচাইছে গতিকে past indefinite tense. I wrote the letter last night. He sit in the library when I saw him. Sit when শব্দটো থাকিলে
আমি past continuous ব্যৱহাৰ কৰোঁ গতিকে he was sitting in the library when I saw him. If I were you, I not do that. So condition ইয়াত যদি কাল্পনিক শর্ত থাকে imaginary condition তেনে ক্ষেত্ৰত কি কৰোঁ আমি would সহায় লওঁ so if I were you I would have not done that. The first World War lasted for 4 years and ended in 1918. এই প্ৰশ্নটো 2014 আৰু 2018 দুবাৰ আহিছিল The first World War lasted for 4 years and ended in 1918. The rubbish bin come again in the afternoon tomorrow. So tomorrow say future tense. The rubbish bin will come again in the afternoon tomorrow. Recently the price of petrol go up. So recently থাকলে present perfect ব্যবহার করো আমি Recently the price of petrol has gone up. I do a lot of work today. So yet complete মধ্যে কৰা যেন লাগিছে যদি অতীতৰ সময় নাই গতিকে I have done a lot of work today. I wish my brother be here. I wish আছে wish থকা ক্ষেত্ৰত পিছৰখিনি pastত হয় আৰু ইয়াত যেহেতু I wish my brother were here. Brother ইয়াত থকাটো wish কৰিছিল কিন্তু তেখেতৰ brother ইয়াত নাই মানে unreal তেনে ক্ষেত্ৰবিলাকত আমি were ব্যৱহাৰ কৰোঁ. As he crossed the road, a bus knocked him down. So এটা আমি বুজি পাইছো as থাকিলে past continuous হয় আৰু এটা ইয়াৰ অৰ্থ বুজি পালেতো আৰু সহজ হয় যে ৰাস্তা ক্ৰস কৰি থাকোতে বাসে খুন্দিয়াইছিলে ৰাস্তা ইতিমধ্যে ক্ৰস কৰাৰ পিছতো খুন্দিয়াৰ প্ৰশ্ন নাথাকে গতিকে যেহেতু যেতিয়া তেওঁ ৰাস্তা ক্ৰস কৰি আছিল as he was crossing the road. I think of going abroad for quite some time. So I have been thinking of going abroad for quite some time. This paper appears twice a week. This paper appears twice a week. Twice a week, once a month, once a year. Present indefinite হয় present indefinite tense ব্যবহার We do our lessons when the light went out. When I say past continuous, we were doing our lessons when the light went out. I usually go to bed at 11 o'clock. So usually সাধাৰণতে present indefinite tense হয় I usually go to bed at 11 o'clock. All the answers to the questions be wrong. So all the questions to the answers are wrong. I wait for you since morning. Since is a present perfect continuous. I have been waiting for you since morning. Football play everywhere in the world. So এই ক্ষেত্ৰত passive patternত লেখা হৈছে ফুটবল পৃথিৱীৰ যিকোনো ঠাইতে খেলা হয় So football is played. Football is played everywhere in the world. I usually go to bed at 10 o'clock. এবাৰ 11 o'clock আহিছিল এবাৰ 10 o'clock আহিছে গতিকে একেই বুজোৱাৰ প্ৰয়োজন নহব যেন লাগিছে The teacher knew the boy was lying. Teacher knew that the boy was lying. He worked here since 2009. Since when I reached the station, the train leave. When I reached the station, the train had left. Yet I mean, train had left লিখাৰ কাৰণ হ'ল যেতিয়া মই ষ্টেচন পাইছিলো তেতিয়া ট্ৰেইন লিভ কৰিছিল অলৰেডি পাৰ ইয়াত when থাকিলেও past continuous এই কাৰণেই নহয় কাৰণ ট্ৰেইন ইতিমধ্যে লিভ কৰিছিল ষ্টেচন গতিকে আগত হোৱাটোক আমি past perfect tense ব্যৱহাৰ কৰিছো I go to Delhi tomorrow. So tomorrow কাইলৈ এনে ক্ষেত্ৰত আমি go থাকিলে going to ব্যৱহাৰ কৰি future অৰ্থ প্ৰকাশ কৰিব পাৰো I am going to Delhi. I wish I know her. Wish থাকিলে পিছৰ ভাৰটো past হয় গতিকে I wish I knew her. The meeting begin when we arrive at the auditorium. ইয়াত when থাকিলেও past indefinite হ'ব The meeting began when we arrived at the auditorium. As soon as I came in, she left the room. As soon as I came in, she left the room. As soon as লগে লগে হৈছে দুইটা past. To hate men be the biggest crime. সেটা সঁচা কথা মানুহক ঘৃণা কৰাটো আটাইতকৈ ডাঙৰ অপৰাধ এনে সঁচা কথা প্ৰকাশ কৰিবৰ কাৰণে present indefinite অৰ্থাৎ be ৰ present form হৈছে is. To hate men is the biggest crime. Please stop singing because I try to work. Yet please stop singing, never don't disturb. এনে ক্ষেত্ৰবিলাকত
পিছৰ ভাৰ্বটো প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউয়াছত পৰিণত হয় প্লিজ ষ্টপ সিঙ্গিং বিকজ আই এম ট্ৰাইং টু ৱৰ্ক এবাৰ আমি HSLC এক্সামিনেশ্যনত 2014 চনৰ পৰা 20 চনলৈকে অহা প্ৰশ্নখিনি কাৰেক্ট টেন্স সম্পৰ্কীয় প্ৰশ্নখিনি আলোচনা কৰোঁ I go there before she went I had gone there before she went 10 years passed since I met you last ইয়াত since থাকিলেও present perfect continuous এই কাৰণেই নহয় past verbক আমি continuous কৰিব নোৱাৰো গৰে যদি continuous কৰিব নোৱাৰো তেতিয়াহলে তাৰ আগৰটো টেন্সত লৈ যাব লাগে the present perfect tense আমি ইয়াত হেইভাবে লিখিছো 10 years have passed since I met you last when she came I write a letter when she came I was writing a letter they live in Delhi for 10 years they have been living in Delhi for 10 years when he came it be all over when he came it was all over he stay here until you return until a future time husaise he will stay here until you return if I be you I would not have called him again if I were you I would not have called him again the principal is not in his room he go out the principal is not at home he has gone out ulai golo if it rain we shall not go out if thoka বাক্য বিলাক আসলতে কন্ডিশনার হয় কিন্তু কন্ডিশন তিনি প্ৰকাৰ আছে আমি জানো ওপেন কন্ডিশনত হ'ব পাৰে নহ'ব পাৰে yes no কন্ডিশন বুলি কোৱা হয় ইয়াক if it rain we shall not go out বৰষুণ দিলে আমি ওলাই না যাও এনে ক্ষেত্ৰ বিলাকত যদি এটা পাৰ্ট দুটা ভার্ব দুটা থাকে এটা ভার্ব ফিউচাৰত থাকিলে আনটো প্ৰেজেন্ট ইনডেফিনিট হয় if it rains we shall not go out we know each other for the last 10 years we have known each other for the last 10 years it is time we go to bed it is time thakile pisor verb to past form ot likha hoy it is time we went to bed she behaves as if she knew everything as if thakile verb to past tense ot likha hoy she behaves as if she knew everything the bell rang after we finish our work the bell rang after we had finished our work please ring me up as soon as he come please ring me up as soon as he comes as soon as thakile ami agot past ot likhisilu kintu yat present likhar karon hoise duta verb hoite agor verb to ring to present form ot thokar karone ami পৰৱৰ্তী verb to present form ot likhisu she read a book when I saw her she was reading a book when I saw her she be a teacher since 2002 she has been a teacher since 2002 I wish I be a king I wish I were a king the boy sleep don't disturb him with a don't disturb please stop এনে ধৰণৰ শব্দ থাকিলে আমি কি কৰো প্ৰেজেন্ট ইনডেফিনিট প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউয়াস টেন্স ব্যৱহাৰ কৰো the boy is sleeping don't disturb him উচ্চতৰ মাধ্যমিক আৰু উচ্চ মাধ্যমিক পৰীক্ষাত অহা ইতিমধ্যে প্ৰশ্নখিনি আলোচনা কৰা হল এতিয়া আমি কিছু বিশেষ টেন্স সম্পৰ্কীয় প্ৰশ্ন আলোচনা কৰিম যিখিনিৰ উচ্চতৰ মাধ্যমিক টেটেই হোক বা উচ্চতৰ মাধ্যমিক চূড়ান্ত পৰীক্ষা নাইবা HSLC চূড়ান্ত পৰীক্ষা আৰু ক্লাস 9 ৰ বাবে যথেষ্ট গুৰুত্বপূৰ্ণ হ'ব if I be you I would not go there ব্ৰেকেটত বি দেখিছে গতে ইয়াত প্ৰথম ছটা কেৱল বি সম্পৰ্কীয় প্ৰশ্ন উত্তৰ কৰা হৈছে if I be you I would not go there if I were you I would not go there so পিছৰ অংকত যেহেতু would আছে would থকা কাৰণে আমি কি ব্যৱহাৰ কৰিছো would থকাৰ কাৰণে আমি be to were ব্যৱহাৰ কৰিছো a little learning be a dangerous thing এটা আমি সকলোৱে জানো যে little learning is a dangerous thing she be in London since 1990 so since 1990 she has been in London since 1990 we two be friends for long for us so we two have been friends for long when be printing invented passive form thokar karone ami yat when was printing invented she behaves as if she be a mat she behaves as if she were a mat I wish I do it I wish I did it
She behaves as if she do everything. She behaves as if she did everything. She treated him as though he be a king. She treated him as though he were a king. It is time I go home. It is time I went home. As he crossed the road, a bus knocked him down. As he was crossing the road, a bus knocked him down. এবার আমি কিছু প্রেজেন্ট ইনডেফিনিট টেন্সৰ ভ্যাৰাইটি এটা আলোচনা কৰিছো. He come here once a week. So yet once a week, twice a week, thrice a week, 4 times a week, 5 times a week, নাইবা once a month, once a year, twice a month, twice a year. এনে ধৰণৰ শব্দ থাকিলে প্ৰেজেন্ট ইনডেফিনিট টেন্স হয়. He comes here once a week. The people appear fortnightly. Fortnightly মানে হৈছে 15 দিনৰ মূৰে মূৰে. This paper appears fortnightly. She go to music class each Sunday. So every থাকিলেও present indefinite, each থাকিলেও present indefinite. She goes to music class each Sunday. People say that pandemic come every 100 years. So people say that pandemic comes every 100 years. Water flow downward. Water flows downward. Water freeze in extreme cold. Water freezes in extreme cold. The man take to hospital yesterday. এই ক্ষেত্ৰত subject আছে, the man verb আছে, কিন্তু object নাই. কি নিছিল, কাক নিছিল, object নাই. যদি object নাথাকিলে আমি ইয়াক correct tense কৰিবলৈ হলে passive patternত লিখিব লাগিব. So the man was taken to hospital yesterday. The man take the boy to hospital yesterday. কিন্তু ইয়াত subject আছে, verb আছে আৰু object আছে. গতিকে activeতে কৰিব পৰা যাব. The man took the boy to hospital yesterday. Many soldiers killed in the Kargil war. Same. Many soldiers subject, verb, object নাই. The passive patternত হ'ব. Many soldiers were killed in the Kargil war. She locked the door before she went out. She had locked the door before she went out. The students prepared their lessons before the teacher came. The students had prepared their lesson before the teacher came. She came to meet him after he left the place. She came to meet him after he had left the place. But এইখিনিতে এটা কথা উল্লেখ কৰিবই লাগিব যে আখিটা টেন্স প্ৰেক্টিছ যেহেতু কৰোৱা হৈছে, গোটেই নিয়মবিলাক হয়তো ভালকৈ এক্সপ্লেইন কৰিবলৈ সময় পোৱা যোৱা নাই. গতিকে যদি কোনোবা নিয়ম বুজিবলৈ অসুবিধা হৈছে কমেন্ট বক্সত কমেন্ট কৰি জনালে আমি সমাধান কৰাৰ নাইবা পুনৰ এক্সপ্লেইন কৰাৰ নাইবা যিমান পৰা যায় সহায় কৰাৰ যত্ন কৰিম. আশা কৰোঁ এইখিনি উপকৃত হ'ব. ধন্যবাদ.